Jæja, þá fyrsti þáttur af bókaboðinu. Bókaboðið. En þetta sem sagt nýri liður hjá okkur. Já. Þar sem við ætlum að lesa saman bók. We're old. Já, we're old. Og svo ætlum við að koma hérna saman í bókaboðinu og ræða hana. Alveg sem fólk gerir í svona bókaklúbbum. Já, þannig að þetta svona personal bókaklúbbur og vonandi hefur einhverjum inni gaman að þið. Já. Ef þú ert ekki manneskja sem lest bækur, þá hvetjum við ykkur til að byrja. Já, eða hlusta. Þú veist, hlusta, það alveg það sama. Mér finnst hlusta og lesa vera það sama, af því að það bara annarkvort gerir annarkvort. Já. Og ég fíla að mixa því saman sjálf. Mjög sammálaðir þar. Þannig að við ætlum að, þetta verður bara svona auka dagskrá fyrir áskriftar besties að geta hlustað á bækur og basically vera að lesa með okkur. Þannig að við munum alltaf tala þú veist, hvað bók er næst, já, og hvað við munum, þannig að þið getið, þú veist, reynt að catcha upp. Ef þið eru ekki búin til þess að hlusta á bókina eða lesa bókina sem við talum í dag, þá getur náttúrulega bara farið í það. Já, komið aftur eftir nokkra daga. Já. Og hlusta svo á the chat. Af því að núna, ég var að klára þessa bók sem við varum að tala fyrir bara í gær. Já, bara í gær. Og ég bara að deyja mig langt svo tala hana. Ég veit það, svo hittust við í gær og ég var bara við eigum ekki tala um þetta strax. Og þú veist, hefðu við ekki verið að gera neitt í gær, þú veist, vorum á fundi í gær, hefðu við ekki verið að gera það, þá hefðu við bara mætt beint upp í stúdíu og bara tekið 100%. þetta. Þannig að þetta verður alltaf mjög svona raw, skilur, og bara strax að ræða þetta. Já. Og það ógeðslega skemmtilegt konsept, þannig að við hvetjum ykkur til að vera með, af því að svo þurfum við að fá gesti líka. Klárlega. Einhver sem er búin að lesa bækur og einhver sem að skora einhver bók á okkur og ef þið eru með bókatips, þú veist, einhverjar bækur sem eru mindblowing eða ég veit ekki, satt bara eftir hjá ykkur, þá megið senda okkur, sko. Ég endilega sendi bara kommenti á nýjasta rílu okkar bókaboðið og skurra okkur, með eitthvað bara we love a good tip. Já. Mér langar að segja að ég hef ekki verið mikið manneskja sem er fyrir bækur. Nei. Þannig að sammála. Eina sem ég hef lesið, við svo þegar vita, við tölum alltaf þetta í afmælisþáttum að okkur lóka lesa fleiri bækur. Já. En bækurna sem ég hef lesið gegnum tíðina eru eiginlega bara sci-fi. Svo Harry Potter, Lord of the Rings, allt þannig. Eða þá eitthvað sem ég læri eitthvað, Glucose Revolution, Habits, Fiber Fuel, bara svona eitthvað sem ég er að læra eitthvað nýtt. Og ég aldrei nefnt að fara inn í svona chick flicks, skáldsögur, thrillers, eitthvað þannig að ég er bara svona, why? Já. En oh my god, hvað það er gaman. Ég veit það. Það er gaman hérna á milli, þú veist, þegar við tókum svona smá túr í þessu, þú veist, í apríl. Já, það var í apríl. Svo vorum bara, þú veist, vorum að hlusta á svona einmitt bækur sem við lærum eitthvað af. Já. Og það er geðveikt gaman og það er ógeðslega nauðsynlegt inn á milli en það er ógeðslega skemmtilegt líka að vera að hlusta á eitthvað svona eða lesa eitthvað svona ógeðslega spennandi þú veist, í bland, fattar Já, ég held ég væri svona bara alls ekki típan í það. Nei. Þá til þið voru að tala um þessu bókan en daginn og ég var bara, ég ætla að prófa. Já. Og ég var bara festist og kláraði tegundum. Já, sko Hófi sagði mér frá bókinni og ég var bara, oh my god, ég sagði sérst Eiku, svilkona minni frá henni og hún var bara oh my god og svo bara leið og þú komst heim ég var bara þú verður og ég sagði líka Jói bara því að Jói er algjör lestrahestur. Já, hún er núna á leiðin til London, hún ætlaði að kaupa á flugvöllum. Já, ég gleymdi að spyrja hana, mér langar að vita hvað hann hefði gert það. Ég vona það. Kannski var hún ekki til upp á flugvölli, þú veist, það getur Já, getur verið. En hún mun lesa hana, hún mun taka hana einum degi, sko. Ég veit að þú veist, hún er svona þannig manneskja, sko, hún mun lesa þetta svona. Þannig að hún verður örugglega um að gestur í bókabúðinu, sko. 100. Og bara fleiri, þú veist, jafnvel ykkur hlustandi sem að mæli með góðri bók. Það var æði. Já, það var ekki æðvitt. En vindu okkur í þetta. Bókdagsins. Fyrsta bók bókaboðsins. Já. En það er Verity. Já. Eftir Colleen Hoover. Já, ég datt inn á þessu bóka því að mér var sagt frá henni. Hún er alltaf bara all over TikTok líka. Leiðum að searcha hana, þá var maður bara, þú veist, BookTok. Já. En þetta er bara, þú veist, ég var að skoða svona allskonar, þú veist, ég er að followa eina stelpu sem er bara svona influencer, algjör svona vlogger. Hún er alltaf að lesa bækur. Hver er það? Hún heitir Anna Paul. Já, ég sá, sko. Þessi þáttur er í áskrift. Ef þú vilt heyra restina af þættinum, getur þú farið inn á Teboðsgestur og orðið áskriftar bestie.